Nii, tere kõigile. Et teema saab olema intrigeeriv ja seda ettekannet ette valmistades mulle tundus alguses, et ma tean üsna täpselt, missugune see õige vastus võiks olla. Aga tuli välja, et on veel arenguvõimalusi ja paljud asjad on ikkagi ebaselged. Tuli meelde Sokrates apoloogiast, niisugune koht, kus arutati tarkus üle. See ei tähenda, et keegi meist oleks liiga tark, aga tarkuse definitsioon on see, kui me teame oma teadmiste piire. Ja kui asjad on väga selged ja ilmselged, siis see võib-olla polegi kõige õigem lahendus. Teine väikene märkus, mis ma tahaksin nüüd teha, oleks selle ettekande pealkirja kohta ja et olla natukene täpsem. Läksin ma sõnaraamatu kallale ja vaatasin, mida tähendab liberaalne, mida tähendab konservatiivne. Ja no näeme, et liberaalne on selgelt parem. Parem on ikka liberaalne olla. Vabameelne, salliv, võib-olla viimane sõna on natukene halb, liberaalitsev. Konservatiivsed on siis need samad vanameelsed, alalhoidlikud, ei tunneta muutuseid, tahavad säilitada vana korda ja nii edasi. Et sellepärast ma teen ettepaneku ikkagi rääkida mitte niivõrd konservatiivsest versus liberaalsest vähiravikorraldusest, siin ma pean silmas onkohirurgiat, mitte vähiravi tervikuna, mis on üks omaette keeruline teema. Aga räägin meelge kontsentratsioonist, spetsialiseerumisest, spetsialistidest ja räägime ka tsentralisatsioonist. Ja. Nüüd jällegi maailmas on tegelikult päris palju inimesi, kes on need numbrid siin kõrval tähendavad IQ taset. Keegi Platonile test ei teinud, aga see on parima tänapäevase võimaliku hinnangu alusel. Ja kui me vaatame, kuhu me enamus kuulume, siis meestel oli analüütiline võimekus kõrge. Ja need samad eelmised mehed on pakkunud välja palju ideaalseid ühiskonnamudeleid ja meditsiin on alati olnud ühiskonna nägu. Me ei saa säilitada vanameditsiinilist süsteemi muutuvas ühiskonnas. Ja. Ühiskond muutub ja muutub ka meditsiin, muutuvad ka meditsiinilised tõekspõhimise ja meditsiiniorganisatsioonile esitatavad nõuded ja arusaamised, milline organisatsioon on parim antud olukorras. Nii et ka meie meditsiin on läbi teinud väga suured muutused ja me oleme ikkagi kindlalt olukorras, kus me ei saa väita, et me teame, milline võiks olla ideaalne vähiravi korraldus Eesti jaoks. Kui me seda teaksime, oleks see meil juba ellu võidud ja käigus. Me saame arutleda ja jumal tänatud, kaks head loengut siia ette on ära toodud. Ma jällegi ette valmistades mõtlesin natuke selle peale, et järsku koormata see ette nähtud 15-20 minutit üle erinevate rahvusvaheliste andmetega, kuidas voluum ja maht annavad paremad tulemused, aga kõik see töö on siin ette juba ära tehtud, nii et püüdkem siiski pisitasa edasi minna Eesti teemadega. Tuleb ka silmas pidada, et mis iganes mina räägin ja mis iganes Andrus räägib. Klassikud on öelnud, filosoofia on parteiline. Me ikkagi räägime ja mõtleme seda, mis parteisse me kuuluma. Ja elu näitab ka seda, et partei vahetus toob kaasa mõtteviisi muutuseid. Nii et kõiki meie väiteid tuleb selles valguses kindlasti vaadata. Ja Immanuel Kant on võib-olla kõige paremini näidanud, et tegelikult antud juhul siis jo konservatiivne liberaalne vähiravi korraldus, et piisava argumentatsiooni korral jõutakse reeglina ikkagi välja seisundini, mille nime on antinoomia. See tähendab, et on kaks vastandlikku seisukohta, mida on võimalik võrdse usutavuse ja loogilise selgusega ära tõestada. Nii et tegelikult on ka meie tänase arutelu nii-öelda võimalik tulemus samasugune. Nüüd, kui me nüüd räägime kirurgilis onkoloogias mahtude ja kvaliteedi suhtest, siis noh, siin ma jätsin meelde, näed, teen 5 klikki, et me leiame mitte ainult 5, vaid 50, 500, 5000 uuringut, mis kõik näitavad, et mida rohkem sa teatud tüüpi tegevust teed, seda ütles juba Adam Smith oma kuulsas näites nööpnõela tegijatest, ja mida rohkem sa midagi teed, siis eeldusel, et muud tingimused on võrreldavad, on sinu kvaliteet parem. Ja see on niisugune väide, millest ei ole võimalik kuidagi viisi ümberega üle vaadata. Seda on väga raske kahtlus alla seada. Aga, nagu me mäletame, filosoofia oli parteiline
See tähendab seda, et inimesed, kes töötavad väiksemates haiglates, on produseerinud mõnevõrra vähem, aga samuti väga usutavaid väiteid, kuidas saab teha kõrgekvaliteedilist kirurgiat ka mõnevõrra väiksemate mahtude juures, mis tegelikult ei ole vale, mis näitab seda, et mahu hindamine on ainult surrogaat faktor. Et peale mahu, haiglamahu, nagu ka eelkõneleja juba väga selgelt näitas, on alati olemas ka muud kriteeriumid. Suhtumine kvaliteeti, konkreetse kirurgimaht ja veel palju-palju teisi näitajad, mis pärast ei saagi väita, et ainult mahu tõstmine parandab kvaliteeti. Me võime küll väita seda, et mahu tõstmise mõju on võimalik tõestada. Ja see tähendab seda, et on olemas terve hulk peidetud faktoreid, mis jäävad selle mahu taha. Ja väga sageli mahu tõstmisega kaasas käibki nii-öelda haigasisene spetsialiseerumine ka kirurgiti osakonniti, mis jällegi oluliselt tõstab paremate tulemuste võimalust. See uuring ongi täpselt selle tõestus, et kõige halvem variant on madala mahuga kirurg, madala mahuga haiglas. Ja ideaalne variant loomulikult on kõrge mahuga kirurg, kõrge mahuga haiglas. Vastuvõetav on kõrge mahuga kirurg, madala mahuga haiglas. Et kõik variantid on võimalikud ja näeme, et siin ikkagi üks tegur ei ole otsustav. Ja no tegelikult on selle nii-öelda uuringu põhiline mõte selles, et kutsutaksegi üles mitte absolutiseerima mahu mõju tulemustele. Tuleb ikkagi vaadata mahu näitajate taha ja tuleb ikkagi leida ka muid faktoreid. Aga ütleme siis niimoodi, et väga suur tõenäosus on ikkagi seda surevuse ja mahu omavahelist seost ikkagi tõesena võtta ja seda me näeme ka näiteks ameeriklaste näitel, siin on näha erinevad onkoloogilised operatsioonide tüübid ja mismoodi aastakäikude kaupa ikkagi on toimunud nihkumine. Ameerikas, mis on väga kõrge tervishoiu kulutustega riik, eks, ja olnud ikkagi selline detsentraliseeritud riik, millest ka nende suhteliselt halvad, näiteks maovähi või pankarsevähi kirurgilise ravi tulemused. Aga näeme, et üldine trend seal maal on selgelt olnud ikkagi konkreetsete keskuste põhiste mahtude suuremise suunas. Nii et maailm, kui nüüd Ameerikat maailmaks pidada, kui me vaatame eelmise ettekandja, et liigub selgelt selles suunas, et teatud grupp operatsioone üritatakse grupeerida teatud haiglatesse. No, missugune on Eesti olukord? Eesti rahvastikutihedus, mida vahel peetakse oluliseks faktoriks hindamaks vähiravikeskuste arvu, on mitte hõre, aga mõõdukalt hõre, ütleme siis niimoodi. Ja? Et tegelikult Eestis on teadaolevalt 29 elaniku ühe ruutkilomeetri kohta, et me oleme minu andmetel kuskil seal 148. oma näitajatelt maailmas. Ja? Ja jällegi tegelikult väga huvitav slaid, mis moodi Eesti rahvastikutihedus jaguneb. Põnev on vaadata, et Eesti on nii-öelda merepoolseks ja nii-öelda kontinentaalsemaks osaks jagatud valge joonega pikki diagonaali. Ja see diagonaal on diagonaal, aga mitte horisontaaljoon. See on ka olnud, kui nüüd ajalugu vaadata, niisugune ajalooline jagunemispiir, keele jagunemispiir ja mõnes mõttes ka suhtumise jagunemise piir. Eesti vähiravi kvaliteedi tagamise nõuetes on niisugune lõik, et paremaid, ütleme, vähihaigete suremuse langustendentsi on ikkagi eelkõige täheldatud riikides, kus kohas onkoloogilist ravi osutatakse vähikeskustes. Ja siin me näeme, et WHO soovitus on vähikeskuse teeninduspiirkonnaks 1 miljon elanikku ja hõrede asustuse korral 500 000 elanikku. Nii et ütleme, see mõistlik number võib-olla ka Eesti jaoks, kes on natukene tihedam kui hõreasustus, võiks jääda sinna kahe vahele, 600-700 000 piiridesse. Seadusandus on ära defineerinud, mis tüüpi haiglad meil olemas on. On ka paika pandud, missugused on regionaalhaiglad, missugused on keskhaiglad, missugused on üldhaiglad. Ja seadusandus on ka erinevaid nii-öelda kirurgilise onkoloogia aspekte mõnevõrra erinevalt käsitlenud. Et haiglariikide nõuetes on defineeritud, kui me nüüd rääkida keskhaiglatest, plaanilise onkoloogilise kirurgilise ravi teostamise tingimused järgnevalt ja Eesti vähiravi kvaliteedi tagamise nõuetes on siin olnud teatud muutus ja on vaadatud asjale natukene teise nurga alt.
Kui me nüüd vaatame Eesti andmeid, siis kõigepealt ma vabandan võimalike ebatäpsuste pärast, ma olen kasutanud haigekassa andmebaasi, olen võtnud, kas nüüd analüüsiks, aga ülevaateks, olen võtnud 2015. aasta ja küsimus oli, et missuguseid olulisemad onkoloogilisi lõikuseid, millistes kohtades Eestis tehti. See valik on minu isiklik suhteliselt suvaline valik, ma olen valinud siin 7-8 operatsiooni tüüpi ja need on nii-öelda parima võimaliku kvaliteediga andmed, mida on võimalik saada haigekassast. Ja otsinguks on olnud C-diagnoos ja operatsiooni tüüp. Ja kui nüüd vaadata, siis võime koos meelde tuletada eelnevas loengus toodud nii-öelda operatsioonide arvu, kust hakkab kvaliteedi paranemine. Aga kui vaatame nüüd näiteks söögituruoperatsioone, siis 2015 oli Eestis tehti 15 söögituru onkoloogilist operatsiooni. 2014 on tehtud 11 operatsiooni, 2013 on tehtud 28 operatsiooni. Nii et jääb mulje, et söögituru onkoloogiliste lõikuste prognoositav arv Eestis võiks olla kuskil 20 ja 10 vahel. Söögituru lõikuseid on meil teinud ikkagi 3 haiglat ja arvutuse võib igaüks teha. Nüüd need see plus 19 rohelisega esimese numbrite rea taga on lisanduvad söögituru lõikused, mida on tehtud healoomulise patoloogia pärast. Nii et see annab ka kirurgilist kogemust, kuigi tegemist ei ole onkoloogilise lõikusega. Maa-onkoloogilised operatsioonid. Koodid, millega ma otsingut teostasin, on seal toodud. 405 esmasjuhtu on meil 2013. aastal olnud maavähki. Üldiselt meie metastaatilise maavähi osakaal on seal 40 alla natukene, 37-38%. Ja maa-onkoloogilise operatsioone, siin on kahjuks või õnneks ka sees mööduvad anastomoosid, on tehtud kusagil 200 operatsiooni vähemalt, mida need otsingukriteeriumid võimaldasid. Ja maalõikused Eestis, onkoloogilise lõikused teevad 8 haiglat ja 81% maa-onkoloogilisest lõikustest tehakse regionaalhaiglates, 33 juhtu ja 17% kolmes keskhaiglas ja kahes üldhaiglas 2%. Pankras onkoloogilised operatsioonid. Üldiselt pankrase reseksioone, pankraatojoonelist anastomoose või siis viplilõikust, on tehtud Eestis 2015. aastal 74 operatsiooni. Uvi pärast vaatasin, kui palju on pankrase vähiga juhtusid. Ja pankrase vähiga juhud, vähemalt nendest andmetest tulevad välja 45 operatsiooni, on pankrase vähitatud tehtud, pankrase reseksioonid. Mis tegelikult sobib kokku sellise rahvusvahelise standardiga, et üldiselt on teada, et kõigist pankrase vähi juhtudest, mida meil on 267 2013. aastal, umbes see 15-20% on operaabelsed. Nii et selles mõttes tundub, et on tõelähedane see. Teevad need lõikused 4 haiglet ja 55 lõikust tehakse regionaalhaiglas, 18 keskhaiglates ja üks lõikus on tehtud üldhaiglas. Ja siin on ka graafiline ja protsentuaalne jaotumine. Ja siin on ka paremal pool on näha pankraatotoodenaalsete reseksioonide protsentuaalne jagunemine haiglati. Maksa reseksioonid, maksa-onkoloogilised operatsioonid. See plus 12 rohelise numbriga tegelikult tähendab healoomulise patoloogia lisandumist. Aga maksa reseksioone tehakse meil kuskil 100. Et see on siis sellest nimetatud 200 pool. Ja tehakse neid lõikuseid, vähemalt 4 haiglas on neid tehtud. Näeme, et regionaalhaiglates tehakse 72%, et peaaegu 3/3 kõikidest maksalõikustest ja natuke üle veerandi tehakse keskhaiglatest. Suus põnev oli 4 laparoskoopilist lõikust, noh, ümardatuna 4% kõikidest maksalõikustest. Ja kolorektaalvähi metastaase on lõigatud 53% nendest lõikustest. Jämesole lõikused. No jämesole insidentsi me teame, 1000 ligi võiks olla. Viimased andmed on 924 2013 aastast. Tõenäoliselt ja arvestades seda eelmiste aastate tõusu, me võiksime praegu üle 1000 natukene olla. Tehtud on 765 reseksiooniga operatsiooni,
see on siis anastomoosiga või ilma, ja nendest siis veerand on tehtud laparoskoopiliselt. Siin on ka näha jagunemine üldhaiglate, keskhaiglate ja regionaalhaiglate vahel. Ja siin näemegi, et regionaalhaiglad teevad umbes 2/3 sellest tööst ja 4 keskhaiglad teevad umbes 30%. EMAKO onkoloogilised lõikused, et siin on jagunemine samuti kuskil 2/3, 1/3, aga lõikus on selline, et teevad 8 haiglat ja kokku 419 operatsiooni. Siin on, vabandage, ingliskeelne ja natukene ka juba vananenud. See näitab lihtsalt südamelähedast teemat HIPEC-it. HIPEC-it tehakse Eestis 3 keskuses. Kõige suurem kogemus on Ida-Tallinna keskhaiglas ja võrreldav kogemus on Tartu Ülikooli kliinikumis ja meil. Ja siin need erinevad värvid näitavad tegelikult ka siis erinevate patoloogiate osakaalu, mis tõttu HIPEC-it tehti. Ma alati rõhutan seda, et siin on jälgitav selline, et ühesõnaga kõrge HIPEC-i numbri saad sa olukorras, kus sa teed ovariaaltuumorit HIPEC-it. Kui seda ei tee, on number väiksem. Põieonkoloogilised lõikused. Et tehakse 94 onkoloogilist põie siis eemaldamist või põieresektsiooni. Nendest pea 70 on süstektoomiad. Jällegi näeme, et 7 haiglat teevad seda ja regionaalhaiglate osaks jääb 70% põielõikustest. Ja süstektoomed jagunevad siis ka laias laastus 70-30 regionaalhaiglad versus keskhaiglad. Rinnanäeme lõikuseid 690 operatsiooni Eestis tehtud. Siin on Ida-Tallinna keskhaiglas on tehtud 10% sellest mahust. 2/3 kõikidest juhtudest regionaalhaiglas ja Tartu Ülikooli kliinikumis umbes 30%. Kokku 4 haiglas ja nii palju kui ma Riina parandan mind, kui ma eksin, aga laias laastus ka see mastektoomia versus sektoresektsioon kuskil 50 ligi on normaalne tulemus. Ja kokku, milline protsent onkoloogilisest lõikustest tehakse üldhaiglates, milline protsent tehakse keskhaiglates ja milline protsent tehakse regionaalhaiglates. Ja erinevad paikmed on erinevate numbritega, et kõige suurem keskhaiglate osakaal on EMAKA puhul, aga üldiselt jääb ta kuskil 25-40% vahele, ütleme siis 30%, 1/3 kõigist onkoloogilistest lõikustest Eesti Vabariigis tehakse keskhaiglates, mis siis jaguneb 4 keskhaigla vahel, ja ülejäänd 2/3 tehakse siis regionaalhaiglas. Kritiseerime natuke praegust olukorda. No, see on niisugune hästi udune esimene punkt, aga tõesti see, mida sageli nii-öelda rohujuure tasandilt kuulda ja tunda on tegelikult visiooni puudumine. Et onkokirurgilises tegevuses ikkagi me ei saa öelda, et meil oleks väga selge visioon, kuhu me tahame minna. Pigem on tegemist sellise asjaga, mida kuulus liberaal 17. sajandil Thomas Hobbes ütles, bellum omnium contra omnes, ehk siis kõigi sõda kõigi vahel, kõigi vastu. Ja see on praegu reaalne olukorra kirjeldus. Puuduvad tegelikult mängureeglid, kuigi midagi on kirjutatud, seadus on olemas, ja kahjuks ei ole ka väga tugevat haiglate vahelist koostööd. Infovahetus on ebaefektiivne, kõik allikad on rääkinud detsentraliseeritud vähikorralduse puhul. See tähendab, kus vähiraviga ja vähikirurgilise raviga tegelevad paljud keskused. Kõige olulisem faktor selle juures on normaalne läbisaamine haiglate vahel ja infovahetus. Kui seda ei ole, siis on tegemist kõige halvema olukorraga. Kindlasti personaali ja rahaliste vahendite ebaökonoomne kasutamine. Iga keskus, kes tahab tegeleda onkoloogiaga, peab selleks valmis olema, ta peab vastama kvaliteedikriteeriumitele. Inimesed ja raudvara tuleb osta ja see maksab raha. Ja tõstab tegelikult kokkuvõttes teenuse hinda meie jaoks. Me kulutame oma meditsiiniraha mõnevõrra rohkem kilustatuse kui tsentraliseerimise peale. Ja kindlasti on probleemiks geograafilise printsiibi mitte järgimine. Et need kohad, kus kohas eriti oleks vajalik onkoloogiline keskus inimestele ligemale tuua, no ma lihtsalt spekuleerin, see on siis Ida-Virumaa piirkonnas ja siis
Edela-Eestis, saarte ligidal. Seal on, on keskhaiglate poolne onkoloogiline tegevus jäänud nagu taha plaanile, aga Tallinnas, kus on väga hästi tagatud suur elanikkonna tihedus väiksel territooriumil, on vähemalt kaks keskust, kes seda ravi pakuvad. Ja kindlasti Eesti olukorda arvestades kogemuse hajumine. 1,3 miljonit inimest, väga paljude soliidkasvajate insidents on väike, operaabelsuse protsent veelgi väiksem ja tulemus on see, et see vähene kogemus, mis meil saab olla, see jaguneb ühtlaselt või vähem natuke teatud eelisega veel regionaalhaiglate suunas, aga jaguneb inimeste vahel ära. Ja siin ma tegin väikse arvutuse, et kui me detsentraliseeriks oma vähikirurgilise süsteemi ja läheksime kuue haigla mudeli peale, see tähendab siis seda, et neli keskhaiglat ja kaks regionaalhaiglat ja lihtsalt jagaksime ära lõikuste arvud, mis me teeme nende keskuste vahel, siis tulevad meil sellised numbrid. Ja need on võib-olla rinna puhul on see number aksepteeritav, aga ja jämesole puhul, mida ka eelkõneleja oma ettekandes rõhutas. Aga põie, maksa, pankras ja mao söögitoru puhul väga väikesed numbrid. Raske on ka argumenteerida näiteks vähemalt praeguses seadusandlikus raamistikus, miks pärast peaks eelistama ühte keskhaiglat. Et sellel juhul liikudes edasi vähiravi detsentraliseerimise suunas me peaksime andma võimaluse kõigile keskhaiglatele, mis oleks geograafilisest printsiibist eriti hea mõte. Kahe haigla mudel. Sellel juhul söögitoru jääks nagu nii alla 10, alla ühe kirurgi aasta miinimumi. Ja see tegelikult tõstaks küsimuse söögitoru vähi käsitusest üldse. Jumal tänatud, meil on lamerakune vähk tasapisi vähenemas ja kiirgusraviaparatuur on kogu aeg paranenud, mis võimaldab alternatiivseid ravimetoodikaid. Aga näeme, et siin rinna puhul, põie puhul, jämesole puhul ja maksa puhul muutuvad numbrid aksepteeritavateks. Ja nii-öelda Eesti suurim takistus võrgustikupõhise vähiravisüsteemi loomisel ongi koordineeriva asutuse puudumine ja vabaturu tingimused, kus kohas tegelikult kõik teenusosutajad käituvad, nagu vabaturul ikka, võideldakse ressursside ja personaali ja patsientide pärast. Raha hulk meditsiinis ei pruugi tingimata kaasa tuua paremaid ravitulemusi. Et see on hea näide ülemaailmselt tuntud fenomen, kuidas ameeriksed kulutavad kordades rohkem kui teised riigid tervise peale ja nende rahvastiku keskmine eluemus on, ütleme niimoodi, keskpärane. Nii et raha kulutada saab alati ja üsna ebaefektiivselt. Ja 2009. aastal viidi Praxise keskuse poolt läbi kahe konkureeriva või võimaliku vähiravisüsteemi võrdlus ja nii-öelda soovituste andmine. Ja leiti, et põhimõtteliselt, mida ka elu on tõestanud, mõlemad variandid on elu viidavad. Detsentraliseeritud vähiravisüsteemi põhiliselt kaks probleemi on tegelikult kulude kontrolli alt väljumine, tekib ikkagi konkurentsi olukord ja risk on kilustatusest tingitud kvaliteedi langusele, mida on võimalik individuaalse haigla tasemel parandada, aga seda on ühe riskifaktorina siiski välja toodud. Millised on keskusepõhise mudeli nõrkused? Nagu ma ütlesin, me ei saa öelda, et see mudel, milline on keskusepõhine, et see on ideaalne mudel. Probleemiks on adaptatiivsus. Kohanemine muutuva tervishoiu olukorraga ja ühiskonna muutustega on mõnevõrra aeglasem ja inertsi aega. Probleemiks võib olla konkurentsi puudumine. Monopoolsus on kindlasti üks väga halb variant ka meie tingimustes. Võib olla probleemiks ravi kättesaadavus. Kuigi seda teemat on eksploateeritud ja seda on tehtud natuke suuremaks, kui ta tegelikult on, et väide on selline, et praegus olukorras, kus regionaalhaiglad on saanud mahutada palju vahendeid ehitustesse, siis rahavoogude muutumise tingimuses tõenäoliselt on võimalik seda olukorda lahendada või parandada. Ja suurema riigi puhul kui Eesti võiks olla probleemiks transport. Eesti on ruudukujuline. Kui me Eesti pindala jagame, võtame, teeme täpselt ruudukujuliseks, siis ühe külje pikkus on 212 kilometrit. Ja reaalne Eesti pikki ja ülevalt alla suunas mõõt on 300 ja 250 kilometrit vastavalt. Nii et me oleme suhteliselt lühikeste transpordi
ütleme, transpordi mõttes me oleme kindlasti paremas olukorras kui Soome, Norra, Rootsi. Ja tugevused keskusepõhises mudelis. No üldiselt on keskusepõhine mudel eriti, kui tagatakse keskuste vaheline, ehk siis kahe keskuse vaheline konkurents, mõistlik konkurents, on ökonoomsus, kindlasti vähese intsidentsi tingimustes ja niigi vähese kogemuse olukorras. Me saavutame kogemuse kontsentratsiooni. Vastutuse selgus on ka hea asi. Et vähiravi korralduse eest mingis regioonis ja mingil alal vastutab konkreetne keskus. Ja üldiselt võib lugeda tõestatuks, et kui kõik eeltingimused on täidetud, siis me saame ka kvaliteedi tõusu. Ja viimane slaid, et missugune võiks olla teoreetiliselt meie Eesti lahendus, millist printsiibid seal võiks olla. Onkokirurgilised lõikused ilmselt arvestades praegu kujunenud reaalsust oleks mõistlik grupeerida kahte gruppi. Ja nagu ka eelkõneleja rääkis siin, jämesood rind, näiteks nahk, oleks siis tehtavad nii keskhaiglate kui regionaalhaiglate poolt. Ja teatud lõikused siis maksaresektsioonid, pankras, söögitoru, magu võib-olla põhis, võiksid olla rohkem kontsentreeritud vähiravikeskustesse. Kindlasti peaks edasi minema onkokirurgilise alamerila suunas, et tuleks defineerida, missugune on onkoloogiline või onkokirurgiline jätkukoolitus ja tuleks inimestelt, kes tegelevad onkokirurgiga, see ei puuduta niivõrd kirurgilist kompetentsi, see on eelkõige onkoloogilise üldmõtlemise küsimus. Ja tuleks eeldada, et onkokirurga tegelevad inimesed on selle läbinud ja selleks tuleks luua ka tingimused, et nad saaksid seda teha. Vähiravikeskustes peab olema kindlustatud rotatsioon. Inimesed ei tohi liiga palju oma koha peal istuma jääda. Peab olema võimalus ka väljaspoolt kompetentsetel inimestel konkureerida nende kohte peale ja vajadusel ja tingimuste täitmisel sinna ka saada. Väga tähtis on selline luua võimalus mõistliku konkurentsi tagamiseks kahe regionaalhaigla vahel. Ja see on vajalik eelkõige mõlemale regionaalhaiglale enesele. See on konkurentsi viljastav ja stimuleeriv mõju. Kindlasti regulaarne auditeerimine, eriti üliharva esineva patoloogi osas, näiteks söögituruvähk, teatud sarkoomid, võib-olla ka välisekspertide auditeerimine, et hinnata meie taset. Ja üks variant on vähenenud kirurgiliste mahtude nii-öelda ümberjagamine vähiravikeskusest üldhaiglatele ja keskhaiglatele. Ülimalt oluline on selge visiooni loomine ja garanteerimine. Inimesed peavad teadma, et suure tõenäosusega see visioon saab töötama ka 10-15 aasta pärast ja see võimaldab ka oma edasisi tegevusi isiklikus elus planeerida. Kindlasti hoiaksime raha kokku kuluka diagnostilise tegevuse sentraliseerimiseks. Me ei pea 3-4 kohas eraldi ostma PET-teenust näiteks. Ja kindlasti peaks järgima onkoloogilise teenuse pakkumisel geograafilist printsiipi. Ja siin just Ida-Viruma teema ja kindlasti saared ja Lääne-Eesti. Tänan tähelepanu eest!